Ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне асӑрханулӑх пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пултарать. Ҫуркуннехи пӑрлак йӗпе ҫанталӑк водительсене, ҫуран ҫӳрекенсене тата тимлӗрех пулма хистет пулин те синкерлӗ лару-тӑрусен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ ҫул ҫитменнисем шар курнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем уйрӑмах пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан вырӑнсене тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫул урлӑ каҫиччен светофор ҫине пӑхмалла, каҫнӑ чухне сылтӑмалла, сулахаялла тинкермелле. Ҫак йӗркене ачасем аван пӗлеҫҫӗ, апла пулин те вӗсем синкерлӗ ларӑва ҫакланнӑ тӗслӗхсем йышланаҫҫӗ. Чылай чухне ачасем мар, аслисем айӑплӑ. Анлӑ сарӑлнӑ сӑлтав, руль умне ӳсӗр пуҫпа ларни. Паянхи куна шутласассӑн пирӗн хулара ачасемпе тӑхӑр инкек пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн тӑхӑр ача аманнӑ. Март уйӑхӗнче кӑна пирӗн виҫӗ инкек ачасемпе пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн виҫӗ ача аманнӑ пулнӑ. Анализа пӑхнӑ май тӑрӑх ытти чухне 12 ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫитиччен ачасем инкеке нумайрах лекеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем пирӗн тӑваттӑ. Ҫак инкексенче пирӗн тӑватӑ ача аманнӑ пулнӑ. Ҫула ятарлӑ вырӑнта каҫмалла. Апла пулин те ятарлӑ каҫӑсенче те инкек куҫа курӑнса килмест. Кунта та тимӗр утсенчен ҫул ҫитмен ачасем шар курнӑ тӗслӗхсем пур. Ытларах чухне ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкеке лекеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем пирӗн ҫичӗ инкек пулса иртнӗ. Пилӗк инкек пирӗн ачасемпе ҫул урлӑ ятарлӑ каҫмалли ҫӗрте пулса иртнӗ. Тӗслӗхрен, пирӗн 17-мӗш мартра 15 сехет 55 минутра Граждан урамӗнче 32-мӗш ҫурт ҫумӗнче водитель ҫул ятарлӑ каҫмалли ҫӗрте ҫул урлӑ каҫакан ача ҫине пырса кӗнӗ. Ҫак инкекре вунӑ ҫулхи пирӗн ача аманнӑ. Ача сачӗсемпе шкулсем, пӗчӗккисем вылякан тата хушма пӗлӳ илекен вӗренӳ ҫурчӗсем патне ҫывхарнӑ чух машин хӑвӑртлӑхне чакармалла. Шӑпӑрлансем ҫул ҫине ӑнсӑртран сиксе тухма пултараҫҫӗ, ҫакна асра тытмалла, палӑртаҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.